Apni khan sai ase Global Window. Guwahati High Court Kohima Bench para joa sal Nagaland Assembly election lobole thaka homoi Mokokchung District bitor te thaka Chungtia Bosti laga chokra ekta ke morai dia opor case loi thaka to District and Session Court Kohima te transfer kuribole order dishe. Law and Justice Department para case tu Mokokchung para Dimapur te transfer kuribole petition file kura opor hearing loa homoi Division Bench Justice Pudi Habung aru Khekatu Sema para Law and Justice Department laga order quash kuri dishe aru case tu Kohima te transfer kuribole koishe. Justice para order dia to fair trial thakibole aru insaf dibole karne ase koi kene mention kurishe. Court para case transfer kuribole order dia sat Mokokchung laga session judge ke trial record aro seize evidence khan sob Kohima te juldi transfer kuribole koishe. Itu he nohoi kene trial tu juldi lobole karne hadsa te shamil thaka sob accused khan tu Mokokchung District Jail para Kohima District Jail te transfer kuribole janaishe. Court para Kohima laga session judge ke trial to expedite kuribole aro 12 moina bitor khotom kuribole directive dishe. Court laga faisla tu victim laga khandan para tai khan laga safety aro harassment samna kura opor concern raise kura piche te aha laga ase. Janai di ase, Chungtia case tu 2023 sal laga ase, kote State Assembly election lobole thaka homoi February moina te Chungtia Bosti laga chokra ekta jun laga nam Imkong Jingba Kichu ase, tai ke morai dia opor ase. Imkong Chiba ke morai dia opor police para hadsa te shamil thaka noita manu ke giraftar kuri kene ase aro case tu itia tak loi ase. Emporium Nagaland is India's leading aviation, hospitality and cruise line training institute with 100% job placement assistance in India and abroad. We provide customized workshops for various organizations and internship program for college students. We aim to empower educated, unemployed youths with global opportunities. We love Emporium!